Hot off of the press. Well, mi people, mi here fi drop the real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so, right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up the video, share out the video, subscribe to my channel, mi people. And if you're new to my channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. A blessed good day to you, my wisdom warriors. Wah gwaan, wah gwaan. I'm back again with another video. Two former correctional officers are to be sentenced on January the 14th next year following their fraud convictions in the Kingston and Saint Andrew Parish Court last week in connection with an employment scam at the Tower Street Adult Correctional Centre. Albert McLeod and Torian Tulloch were convicted on Thursday of obtaining money by means of false pretense, conspiracy to defraud, and multiple breaches of the Correctional Service Act. Hey, everywhere you go, thief is there. Everywhere you go, my wisdom warriors, thief deh all about. But guess what? The thief dem a get worse and worse, yuh know. Yuh see, when yuh have a prime minister that is a criminal, Lord Jesus, and dem see seh the prime minister a thief, so wah yuh think dem a go do? Dem a go follow fi him footstep, yuh know. Yes, dem a go follow fi him footstep. Dem a go seh, "Eh, him a prime minister and a thief so much, so why we can't do it?" That's why yuh see whole heap a dem something yah happen inna government place. All Ministry a Labour, how much money missing? Jah know. Bwoy, bwoy, bwoy. Dem, hey, the whole a dem fi go prison. Yuh see, like how this a people yah, these people, these two former correctional officers a go go prison, a so mi want Dalrymple fi go prison. So mi want Dalrymple fi go prison. My viewers and subscribers, mi want unu tek a good look pon my screen because it look like mi nah see good. Just tek a good look pon the screen. Jamaica recorded 54 murders in the first 2 weeks of December, with 25 in the first week and 29 in the second. After 50 weeks in 2024, an average of 22 murders were committed weekly. This is according to the latest serious crime statistics released by the Jamaica Constabulary Force this morning. The country's murder toll as it December 14 was 1,114. Who believe these people? JCF out here a tell we one piece a lie. I don't believe them. Unu believe them? Every time killing happen, every time, yuh know, murder rate go up, then after a sudden dem seh murder rate reduce. 1,114 murders reported so far this year, down 18% compared with 2023. Mi tell unu fi stop compare to 2023. Stop compare to 2023. Not because inna 2023 more people KILLED, that mean seh a nuh whole heap a people a dead. Come on. What kind of statistic is this? Why unu a compare? A so unu do fi unu statistic? Unu a compare every day? A wah do unu? Look how much people dead. Look how much people a dead. Seriously? And unu out here a tek it fi some joke thing. A compare? Bwoy, my wisdom warriors, mi nuh know. Seriously, I don't know what else to say. These people a try fi tek we fi fool. These people a try fi tek we fi fool. Jah know. Member of Parliament for Saint Catherine Southern, Fitz Jackson, has blasted the National Work Agency over the delay in carrying out emergency repairs to damaged roads in Portmore. According to Mr. Jackson, the situation has reached crisis level in the municipality, home to the thousands of government and private sector employees. But Mr. Jackson, remember seh the NWC, the NWA, the whole works a dem is in the Prime Minister portfolio. So wah unu think a go happen? All a this is in the Prime Minister portfolio. So a Andrew Holness call the shot. So if Andrew Holness seh, "Hello, we nah fix no road," no road nah fix. No road nah fix. Unu nuh see wah a gwaan? Unu nuh see seh Andrew Holness run things? It look like unu nuh see. Mi people, A Andrew Holness a run di whole place. Him have di whole a Jamaica lock. Every single thing weh yuh can think of inna fi him office. Everything is in his office. That's why yuh see road nah get fix. That's why yuh see Westmoreland and Hanover people couldn't get water. Even though Andrew Holness know seh dem lack of water. Even though Andrew Holness know. That's why mi nuh know how, sometime mi get really upset, yuh know. Sometime mi get really upset, yuh know, when mi remember, yuh know. And even now, di people dem still nuh have no water. Even now, whole heap a people inna Westmoreland still nuh have no water. Yuh understand? Westmoreland and Hanover people never have water fi months. More than 7 months. And Andrew Holness come out 5 months after and seh hear di cry of di people in Negril and he's gonna do this and do that. And Andrew Holness nuh do nothing. Him mek a mockery offa di people dem. Him mek a mockery. Him laugh after di people dem. And mi, this a nuh bout PNP, yuh know. This a bout PNP and Labourite. This a both side feel it. That's why him cyaan get Westmoreland. Yuh see all dem a hype, a talk bout George Wright this and George Wright. George Wright what? George Wright, yuh could never win back down so. Yuh crazy? Yuh crazy? My wisdom warriors, him cyaan get down a Westmoreland. No day, no time. Listen, di people, dem nuh forget. Di people, dem nuh forget. Di people dem haffi sacrifice. Di people dem not even have money fi get water. Yuh understand? And dem remember. Dat a one thing dem nah go forget, yuh know. Dat a one thing dem nah go forget. That's why mi always tell people, unu use sleep and mark death. Andrew Holness is not a good man. He's not a good man. Because him see seh di people dem need water. And him have National Water Commission inna fi him office. And he did nothing. He did nothing. And when we out here talking, yuh have some dirty, stinking Labourite come and run off dem stinking mouth. Unu go brush unu teeth and go weh. Unu go weh. Unu is a set a shit house. Unu is a set a shit house. My wisdom warrior, sometime mi grieve. How can yuh have yuh own a people? Yuh a black man. We are all black. And yuh a deal wid yuh bredda and sister so, bredda. And yuh fi be president weh? Yuh mad? It look like yuh think we nuh see wah a gwaan inna Africa? How di black president dem deal wid di people dem inna di country? Hello, we nuh want dat fi happen to we. We nuh want dat fi happen to we. So yuh better pack yuh bag, follow KD Knight and go. And go, Andrew Holness. A dat mi a tell yuh. Yuh is a wicked, rotted hole. Seriously. Yuh nuh easy. My wisdom warriors, before mi continue further, mi want unu tek in Janice Allen. Hear this. And today, every day, you hear the government boasting about fiscal stability and economic growth. You went at length 2 weeks ago, Minister Hill, talking about the growth in the economy. So therefore, Minister Hill, I stand here today to tell you that the time has come for people-centered leadership. I therefore call on this administration, on the Minister of Finance and the Minister of Tourism and the Minister of Business to take decisive action, and I demand today the immediate removal of income tax on gratuities. You said the economy is doing great. It's high time we ensure that those who bear the weight of our tourism success are justly compensated. The issue needs to be fixed, and the next PNP government will fix it if you don't. Tell dem, Lady Janice, tell dem. My wisdom warriors, take a look at this. Government to remove tax from gratuity for tourism workers. Government fi remove tax? Mi haffi really laugh. Hey, unu stay deh mek Andrew Holness a trick unu. Unu stay deh mek Edmund Bartley and Andrew Holness a trick unu. Jesus mercy. Lord God, I don't know what else fi seh. Mi haffi laugh when mi see this. Government to remove tax from tourism workers. Mi nuh know a which duppy bat a fool these people. Edmund Bartley, unu cyaan fool Jamaican people, yuh know. Di people dem must realize by now seh a pay buy unu a buy out election. Di people dem must realize by now. Di people dem must realize seh wah unu a do a just because unu waan win election, and then unu a go go back to square one. Then unu a go go back to square one. A dat unu a do. My wisdom warriors, hear this. The governing Jamaica Labour Party, JLP, is rejecting as mischief and blatant lies the allegation that trillions are accounted for and are missing across various ministries of government. Jesus mercy. Mouth. Bredda, weh yuh know? Weh yuh know? Go siddung. Go siddung. Unu like fi put party over di Jamaican people too much. Go siddung, bredda. Who yuh, man? Bredda, who yuh? A who yuh a come chat bout lies and weh yuh a talk bout, bredda? So yuh a try fi tell we seh our watchdog is telling lies? Pon who? Dem people yah cyaan tell no lie pon Andrew Holness. Unu forget Andrew Holness is the Prime Minister. They cannot tell lies on Andrew Holness, especially when it come to important things. They can't. So when yuh come out and a chat bout, hey bwoy, go weh, yuh know. A who yuh? A who yuh? Go weh, man. Go weh and stop chat shit about lies. Go weh, true unu waan look good. Unu is a wicked set a drunk crow. A weh unu come from, man? Weh unu come from? Mi seh, yuh see, if God did stay like man, man. If God did stay like man, all yuh couldn't open yuh dutty stinking mouth, dutty bwoy. Go pon yuh too. Go pon yuh too, wid yuh liar self. Jeez, police fi lock unu up, man. Seriously. Unu fi get prosecuted, yuh know. Unu fi get prosecuted. A come talk bout di people dem a tell lie. Oh my God, man. Unu wicked, eh? Unu wicked. Jesus, my wisdom warriors. Bwoy, mi nuh know. I don't know what else to say. Jamaican people, unu cyaan siddung and mek di Jamaica Labour Party a trample pon unu so. They are a set of liars and vampires. We need fi get rid a dem. We need fi get rid a dem. Dis bwoy now, when, hey bwoy, go weh. A who yuh, man? Chat bare shit. Oh, yuh so lie, man. Oh, yuh so lie. Yuh know, who is yuh fi come a come discredit our watchdog? A must pay dem pay him, my wisdom warriors. Because dis couldn't, a must pay dem pay him. Haffi. Must pay dem pay him. Because how can he come out and say such a thing? How can you come out and say such a thing? Why would our watchdog be lying? They are watching over the Jamaican people and the Jamaican people financial affairs. So what are you saying? Bredda dog, go siddung. Go and sit yuh ass down. Nobody nuh waan hear from yuh. My wisdom warriors, hear this. Opposition Senator Professor Floyd Morris is calling for Norman Brown to resign as chairman of the Urban Development Corporation and the Housing Agency of Jamaica. Unu hear dat? Dis person is Andrew Holness business partner, yuh know. Di director fi Estate Bridge, yuh know. Unu hear dem something yah, my wisdom warriors? Dis man, Jesus, bwoy, Jamaica, oh, come on. Unu nuh see wah a gwaan? Norman Brown, which is Andrew Holness business partner, weh own. Lord Jesus, my wisdom warriors. Dis is di same very man dat is di owner fi Estate Bridge, him and Andrew Holness son and sister. He is the chairman of the Urban Development Corporation and the Housing Agency of Jamaica. No wonder why yuh see it is in Andrew Holness office. No wonder why yuh see Housing Agency is in Andrew Holness portfolio. What can go so? Eh? Unu a see dem something yah? So Jamaica, unu a go tek all dis? Unu a go siddung and allow dis? Hey, a one ting mi know, yuh know, unu can tek some shit still, yuh know, from Andrew Holness and stuck it up. Like, what the hell is going on? What is going on? Nobody nah seh nothing. Unu nuh understand or wah? What is really happening? How can a prime minister have the housing agency, NHT, NWC, land registration fi birth certificate and everything inna fi him office? National Water Commission, and when di people dem a cry fi water, him not even look, and it inna fi him office? Jamaica, mi really feel sorry fi wi. Mi feel sorry fi wi. I do. Mi really feel sorry fi wi. It nuh mek no sense mi tell unu again seh fi go out and protest, 'cause it's not working. So mi just nah go seh dat to unu again. Mi nah go tell unu fi do dat again. Wi just siddung and wait like everybody else. Wi just a go siddung and wait. And when wi wait and wait and Andrew Holness go turn president, mi see wah else a go happen. Dem time deh mi done talk, yuh know. 'Cause it nah go mek no sense, mi still a talk. 'Cause nothing weh mi a go seh at dat time, if unu allow Andrew Holness fi become president, nothing weh mi a go seh at dat time, it nah go help. It just nah go help, because wi nah go have no human rights. Andrew Holness a tek away our freedom and wi rights, see it deh, him bring in NIDS. Even though di judge struck it down and seh it cannot be mandatory, Andrew Holness and Delroy Chuck mean seh dem haffi do it, dem determined and dem haffi do it because dem haffi put dem agenda across, because dem waan violate wi freedom and rights and wi cannot do nothing about it. But let mi tell unu something about dis NIDS. Yuh see, if unu go sign up fi NIDS, just memba seh unu nuh have no more rights inna Jamaica and no more chat. Unu better go catch unu batty pon a thump and shut unu mouth. Unu hear mi? Jamaica people, wi haffi be wise. Wi have to be wise. Yuh understand? Wi have to be wise. Andrew Holness think him wise, yuh know. Because him build fi him house pon a hill. But yuh nuh wise, Andrew Holness. Yuh nuh wise, yuh know. Memba seh a nuh rock yuh build fi yuh house pon, yuh know. It is a hill. So let mi tell yuh, you're not wiser than the Jamaican people. Wi haffi just ask fi intervention right now. I don't know what people is waiting for. And it nuh mek no sense mi tell unu about protest. I think a only one or two bloggers mi hear a tell unu about protest, but di rest, they don't interested. If wi don't go out and ask for Andrew Holness and demand Andrew Holness fi resign, how Andrew Holness a go resign? Mark Golding a seh to Andrew seh resign. Yuh have Floyd Morris a tell dem seh resign. Janice Allen, everybody a seh resign, and dem nah listen to di opposition. Yeah? Then if wi step out and ask fi resignation, him haffi listen to wi, 'cause him a work fi wi. But mi nuh know, maybe unu nuh see that is a wise decision. I do not know. My wisdom warriors, di only thing mi can seh, wi just haffi pray. But again, mi tell unu seh God help those who help themselves. Wi just haffi pray, that's it, and ask for intervention. Anyway, unu tell mi wah unu think and put unu honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome. Guys, remember to run over to my other channel. It is called the PNP News Round. Subscribe and get me to 5K. Blessings upon blessings. One.